bienvenidos al capítulo número 3 de la construcción de la Board Tracker de Road Cult en la moto de cuarentena. En el capítulo de hoy vamos a trabajar en la horquilla trasera de la moto y la vamos a unir al chasis. Para ello vamos a necesitar una superficie muy plana que yo me armé con una melamina que tenía guardada. Pero antes de comenzar a trabajar, quiero contarles que yo no soy un mecánico, ni soy un ingeniero, ni un constructor de motos, ni un profesional de esto, sino que soy un simple publicista que está ocupando los fines de semana para entretenerse. Por tanto, no entiendan que esto es un tutorial o una guía de cómo construir tu propia moto en la casa, sino más bien la muestra de qué es lo que estoy haciendo yo para pasar el tiempo libre y compartirlo con ustedes. Dejando eso claro, les voy a contar los materiales que vamos a ocupar hoy día. Y para partir, importante siempre tener la chelita. Y vamos a mover la cámara. Entonces, los materiales para el día de hoy son una cubierta plana, lisa y bien nivelada, perfectamente nivelada, lo mejor que puedan. En este caso yo ocupé una banca que nivelé según mi piso. Van a necesitar regla, un plumón, wincha de medir, un tubo de cartón como los de confort, masking tape para marcar cosas, la amoladora o esmeril angular, una escuadra pequeña y una escuadra más grande. Si se fijan acá, vamos a ver un par de cosas. Hice un pequeño boceto de cómo vamos a trabajar con los tubos. Y es que sabemos que mi rueda tiene un radio de 30 centímetros y un ancho del neumático de 16. Por tanto, este espacio, desde aquí hasta aquí, es intocable porque es donde va a ir el neumático. También hice un par de consultas y averigüé que la UM Renegade tiene una separación en el basculante de 22 centímetros. Por tanto, aquí es donde yo voy a respetar esos 22 centímetros para después poder ocupar la misma cadena y los mismos bujes de la masa trasera. Luego de eso, avanzo hasta el centro, que es aquí donde se va a unir mi horquilla trasera con el chasis, y traspasé la mitad del tubo en el centro para luego cortarlos como una boca de pescado y unirlos ambos en uno solo, que efectivamente se va a unir con el basculante. Por tanto, aquí yo voy a tener que hacer un tubo que va a doblar aquí a los 16 centímetros y se va a entrar hasta el centro del chasis. Parece burda la explicación, pero nada, tengo que hacerla para poder seguir avanzando y les muestro en video cómo continúo. Ok, seguimos. Yo tengo entre este tornillo de aquí y el final de la plancha 60 centímetros, que es el largo que va a tener mi basculante, que no va a bascular, pero es basculante igual. Horquilla trasera. Repetimos, 60 centímetros. Y esos 60 centímetros tienen su marca al centro, a los 30. ¿Para qué? Porque el ancho de la rueda. Si yo tomo desde aquí y respeto los 22 centímetros hasta los 16 centímetros de donde va la rueda, tengo esa inclinación para el primer tramo del tubo. Y desde aquí tengo otra inclinación más hasta el centro. Si yo sumo el largo de estos segmentos, desde aquí hasta acá son 30, desde acá hasta acá son 32, pero como aquí hago una disminución al generar un ángulo, este segmento interior mide 31,6 y este 29,8. 32 más 30 son 62 y 31,6 más 29,8 son 61,4. Por tanto, yo necesito un tubo que entre ahí y ahí mida 62 y le tengo que restar 6 milímetros. Como los discos son milimétricos,
Y vamos a hacer el mismo trabajo de acordeón que hemos venido haciendo con el chasis. Yo le resto 6 centímetros porque es 61.4 contra 62. Resto 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Y al plegar el tubo nos va a dar, con una curva, este ángulo. Así que nada, pues ahora es cuando agarramos la galletera y empezamos a cortar. Primer corte, tubo de 62 centímetros. Confirmemos. 62. Y ahí se explica por qué puse estas dos tiras de masking tape en cada punta, que eso me ayudan a hacer cortes derechitos. Siguiente, con el tubo de confort, yo marqué el centro y lo dividí por la mitad y me marca los 180 grados del tubo, es decir, cara 1 y cara 2. Si yo ubico este tubo en el que voy a usar y lo llevo al área donde voy a trabajar haciendo los cortes centrales, hice dos marcas cada 1,5 centímetros, 1,5 para acá, 1,5 para acá y acá lo mismo. Esas marcas me sirvieron para trazar 3 centímetros al centro del tubo, que es lo que no voy a cortar cuando haga los cortes frontales. Entonces ahora 1, 2, 3, 4, 5, 6. Les voy a poner cámara rápida porque esto da paja. Y sí, todos se dieron cuenta que en realidad hice 7 cortes y no 6.
Originalmente voy a reconocer que me equivoqué, conté mal, pero lo guardé, lo respeté y lo corté por si es que me llega a pasar que necesito cerrar un poco más el ángulo. Total, ya a esta altura no me afecta hacer un corte más ni hacer un cordón más de soldadura. Así que nada, 7 cortes iguales, cada 1 centímetro, de 1 milímetro cada uno, para luego apoyar acá y plegar el tubo hacia adentro. Tengo que hacer exactamente lo mismo con el otro pedazo de tubo, así que nada, vuelvo en unos minutitos cuando eso esté listo. Corté mi tubo de 62 centímetros y me detuve aquí para mostrarles la parte de los cortes que tenemos que asegurarnos de que queden paralelos. Entonces voy a aprovechar que no he doblado el primero aún, voy a hacer marcas exactamente en el mismo lugar. Alineamos bien los tubos. Y con el plumón marcamos los 7 cortes paralelos. Retiro el primero. Ahora con el tubo de confort que les había dicho, yo lo ubico sobre mi primer tubo. Voy a sacar la punta que es más gordito porque está el masking. Cierro mi tubo de confort. Y aquí me voy a acercar a la cámara. Mira ahora. El tubo tiene una marca ahí y otra marca acá. Entonces, acá marco la central y marco el lado contrario. ¿Cómo hago para respetar siempre esa línea a lo largo del trazado? Repuesto el tubo sobre nuestra mesa muy bien nivelada de la que habíamos hablado al principio. Le saco la tapa al plumón para que no tengamos una variación del ángulo. Y alineo la punta del plumón con la marca que hice en el tubo. Y me desplazo hacia el costado, trazando una recta. Y ahí tengo una línea recta trazada a lo largo del tubo. Vuelvo a poner el de cartón, lo alineo con la marca y el lado contrario voy a tener la marca de los 180 grados. Si yo lo llevo hasta la otra punta del segmento de tubo, lo vuelvo a alinear, puedo volver a trazar la misma marca, lo retiro y repito el mismo procedimiento. Alineo la marca con la punta del plumón
y corro hacia el lado. Yo le tengo un tubo con dos marcas alineadas a 180 grados. ¿Qué vamos a hacer con estas 7? Vuelvo con el tubo. ¿Se acuerdan que les había dicho que esta tiene marcas K1,5 para dejar 3 centímetros sin tocar? Esas las vamos a dejar mirando para abajo. Ahí. Alineamos con la marca del tubo. Marco 1,5. Acá. Acá. Y acá. Solo lo voy a correr a un costado. Y con la regla chica trazo esas líneas cortas. Acá tengo las 7 líneas centrales. Tomo el tubo de cartón, lo llevo hasta la primera. Y marco. Lineo con la segunda. Acá es importante tomarse el trago de cerveza, porque de aquí en adelante nos va quedando cortar y doblar. Pero antes de hacer eso, voy a adelantar un paso y voy a replicar estas marcas que hice en el otro lado de la melamina, para que no se nos olvide nada. Entonces, del centro acá tienen que haber 11, así que marco mis 11. Del centro acá tienen que haber 8, y ahí están mis 8, así que tengo mi línea interna de 8 a 11. De aquí tengo que llegar hasta acá, que es el lado contrario de la punta del tubo. El tubo que estoy usando yo para este proyecto mide 3.4 centímetros de diámetro exterior. Listo, ahí está la primera. Si yo mido aquí, vamos a hacerlo con la escuadra para poder rayarla. Si yo marco aquí el ancho del tubo, replico la medida acá, aquí y acá, ya está lista. Y me voy con las mismas marcas. Primera y segunda, ahora al lado externo. Listo, entonces el basculante, una vez que lo armemos,
va a tener esta forma. Y este vértice que se forma aquí es donde vamos a tener que restarle una punta para que el tubo del chasis se amolde. Pero no nos adelantemos a esa parte. Ahora vamos con el nochado de este tubo. Ya, entonces, les decía que tengo los dos tubos del mismo largo, con el mismo 7 cortes, en la misma ubicación, que para el lado exterior tiene que quedar de 62 y para el lado interior tiene que quedar de 61.4. Tenemos la figura trazada en nuestra cubierta que dejamos nivelada, y el paso que sigue es curvar. Para curvar tengo que tener una sola precaución, que es fijarme en la cara superior del tubo, que está marcada por mi línea transversal. Apoyo y cargo. Y tengo la primera curva. Vamos a ver qué tal queda. Y ¡charán! Salió perfecto el ángulo. Intento uno. Vamos con el segundo. Apoyo, cargo. Quitamos este. Vamos con el segundo. Y el segundo también. Chuta, no, este queda un poquito abierto. Como no hemos soldado, pero podemos abrir. Listo. Tengo ambos tubos con la misma curva. El 1 y el 2. Ahora, ¿qué es lo que sigue? Como tengo que respetar la línea central, que es donde se van a unir ambos, lo que voy a tener que hacer es un corte en diagonal en la punta de cada uno, hacia adentro. Para eso, me ayudo de la escuadra. Que voy a ubicar en el vértice para indicarme hasta dónde tengo que llegar con el corte. Y acá, en el centro. En el centro y centro superior. Desde aquí paso mi línea, que es por donde voy a pasar con el corte. Esto lo voy a tener que repetir varias veces para marcar todos los cortes que tengo que hacer con la galletera ahora. Serían 4 veces. 1, el segundo, su posición. Tengo este aquí para que vean ustedes. Marco el vértice, marco el centro abajo, marco
con mi centro arriba. Trazo la línea. De corte. Lo giro. Tengo acá al otro lado. Tengo mi centro marcado allá. Tengo mi centro acá. Y acá solo trazo la línea. Dos. De acá. Sí. Y esos serían los 4 cortes que tengo que hacer a continuación. Para eso, primero voy a cortar el centro y luego me voy con las diagonales. Primero está listo.
Tengo que rascar un poquito aquí para que las puntas se junten. Vamos a ocupar el disco relapado. Por fin vamos a comenzar a armar. Uno, dos, dale. Un pedacito más que para que no se me separen. Y esta es la geometría en la que vamos a trabajar. Dejamos esto ahí y vamos a armar la soldadura.
guada es que lo levanta el amigo. Qué mierda, weón, trabajar con un amperaje tan alto en una instalación antigua. Por eso se me va cada rato el automático para atrás la soldadora. Veamos qué puedo hacer. Ya, aquí me estoy encontrando, antes de avanzar, con el primer problema. Y es que el calor de la soldadora me está cerrando el ángulo de los fierros. Para contrarrestar eso, lo que voy a tener que hacer es fijar los tubos en su lugar, para que no sigan girándose hacia el interior. Entonces voy a esperar a que esto se enfríe. Le vamos a pegar una desbastada y vamos a planificar cómo avanzamos. Se está anocheciendo. Está anocheciendo, en un ratito más ya no voy a ver mucho. Así que vamos a, comillas, dejar hasta aquí esta parte del proceso. Pero sí voy a avanzar con otras cositas que tengo por mostrarles. Te lo vamos a dejar aquí un momento y avanzo con lo siguiente, que es ubicar motor y chasis en vertical, 90 grados, perfecto. Antes de seguir tengo que mostrarles esto. Como ustedes saben, los motores tipo CG, no sé si la mayoría de los motores, pero al menos los CG, los de RN, los de la CGL, etcétera, traen abajo 4 apernaduras que son originalmente para las pedaleras. Entonces yo las aproveché y corté estos dos perfiles 40-40, 3 milímetros de espesor, y le hice un túnel. Ese túnel está centrado con la empaquetadora del centro del motor, por lo tanto el centro del que estuvimos hablando antes, y es donde los vamos a ocupar para centrar el chasis. Entonces yo les decía que para este capítulo vamos a necesitar la mesa muy bien nivelada, porque con la mesa nivelada vamos a nivelar el motor en su lugar y vamos a nivelar el chasis para soldar estas primeras dos patitas y luego poder dar el espacio para soldar el basculante que estuvimos preparando hoy. Así que nada, pues como estoy trabajando solo, esta parte no la voy a poder grabar, pero a la vuelta les explico lo que estuve haciendo. Prometido. Ya, no me imaginé que esta parte iba a ser tan dura, pero con esto terminamos el día. Les cuento lo que hice, fue ubicar el motor en su posición, fijar las patitas que le había contado, y esas mismas las ocupé para sujetar unos parantes temporales para nivelar el marco y el motor según los 180 grados perfectos que tenía la mesa.
Entonces en este momento tenemos un motor fijado al chasis y un chasis parado perfectamente 90 grados con el piso. ¿Qué es lo que sigue? Es que vamos a retirar ese pedazo de riel y el palo que está acá al otro lado, que casi no se ve por la oscuridad, y nos debiera quedar el proyecto parado en las patitas que acabo de soldar. Y ahora que todo está paradito y se sujeta por su propio peso, el siguiente paso es retirar el motor, porque ya tenemos la referencia de las monturas inferiores que le hice, y podemos trabajar sin el motor entre medio para no cometer tantos errores. Ya cabrón, último video del día. Estoy más que cansado y está atrás del proyecto. Estoy más que cansado y nada, pues, es tarde, está oscuro y no queremos denuncias por ruido molesto. Así que mañana seguimos. Nos vemos.